Bon a ka pier in dama. Pieri. Bon a ka pieri. Pieri, pieri, pieri. Na bu ka pieri walɛ. Idiɛ nɔmɛ. Aga col ci gak. Ture mani thɔrɔ. Nuäri, mec ti liŋ yɛn kɛ tɔ ɛ dhɔran, ɛ jɛn tekɛ mec ti liŋ yɛn kɛ tɔni. Ɛ Salva Kiir Mayardit bokɛ civilian ni, ɛnɔ bokɛ ji̱ wec. Ɛnɔnɔ ce̱t mi nɛn yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɔ, dhɔr nɛn kɔn ɛmɛ ɛ Pieri Payam kä Uror County. Pieri Payam kä Uror County kä Jonglei State, ɛ jɛn bokɛ mɔni. Ɛnɔnɔ. Wa cik wänɛ kä Laŋkɛn bɔni, headquarter duŋ Nyirol County. Right now kɛ ji̱ report ɛmɛ ko̱ duɔr jɛn tukdɛn tämɛ kɛ gua̱th ɛn pay wä kɛ ji̱ report ɛ ca nɔmɔ wä kɔn liŋ ɛn tämɛ. Ɛ la dec ni SSPDF, nɔ, rɛy nhial in ce̱t mëë ci kɔn nɛn pan, ci rɛy nhial in cɛ bo̱k ɛn ɛ canɛ jɛ nɛn kɔn diaal, right? Cikɛ nyɔk ɛ bo̱k ɛn walɛ the same thing ëë ci kɛn la̱t pan. Dee ran kulɛ thiec inɛnɛ, kɔn Nuɛri canɛ ruac ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛŋu mi na̱k kɛ Nuɛri. So nɛmɛ mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Bec ɛlɔ̱ŋ. More detail banɛ kɛ lɛ lat yɔ, kɛ ɣöö tɛmɛ report ca nööŋ ɛ jɛn rɛy nhial cia nɛn ɛ bo̱kɔni, dhɔran kä Pieri, kä dhɔr cual kɛ mɔni Uror County kä Jonglei State. Wa wi̱nɛ kä Laŋkɛn bä bo̱k kɛn thi̱n ɛn wi̱nɛ mi ɛnɔnɔ kɛ dec ni SSPDF ɛ Kiir Mayardit bo̱k nayɔni. Bä more detail bä kɛ nööŋ yɔk kɛ kɔr kä report ɛmɛni. Ɛn ɛ guayɛ bä yɛ nööŋ report ɛn juakä yɔ.